Docteur, depuis hier, mon fils a de la fièvre et une toux. Il a mal dormi, alors je me suis inquiétée. Bonjour madame, ne vous inquiétez pas. Nous allons l'examiner calmement. Quel âge a-t-il? A-t-il d'autres symptômes? Il a 10 ans, sa température est montée à 38,5. Il a un léger rhume et moins d'appétit. A-t-il des difficultés à respirer? Non, seulement un peu mal à la gorge. Je vais l'examiner maintenant. Il s'agit d'une infection virale respiratoire. A-t-il besoin d'un antibiotique? Les antibiotiques ne sont pas nécessaires pour une infection virale. Le repos et une bonne hydratation suffisent. Que dois-je faire à la maison? Donnez-lui beaucoup de boissons tièdes et qu'il se repose. Vous pouvez donner un antipyrétique adapté toutes les 6 à 8 heures. Revenez immédiatement si la fièvre augmente ou s'il a des difficultés respiratoires. Dois-je l'envoyer à la maternelle? Il est préférable qu'il reste à la maison pendant 2 ou 3 jours. Merci, docteur, vous m'avez rassurée. Je vous en prie, sa santé est notre priorité. N'hésitez pas à revenir si nécessaire. Je lui souhaite un prompt rétablissement.